Scott Pen, pini laso emergency press meet kang lo na anang litum dap na chitong dun press sakote la pen injil thon ta choro lo pini nona kai kerlam lo la pen la son a digital India pulong ahut ilitum panani ke ilitum na hormu thek long long tamen ilitum la hormu bang tamne kumane non long ke pene la IT cell puputum active umat la IT cell puputum kupine kasalam tap ba kupine mane pham nongno ke joi phan ba kumane phan pine political mileage ba kupine ale chani phan si pine la son si thekon long long nilitum panani bange stame ingsi later ilitum theklong lo deputy commissioner long pen dated 30th 03 2024 Jones Inti Qatar for Munit APHLC Amai Pulo alangli nomination file long nilitum kamang hume me alam bangela pulo alangli sports mate ahemasor bange Anjali Teronpi mat lap in bracket tadolang ako ladak Mistress Anjali Inti Qatar lasi non nilitum bang panani banga aprang social media pine WhatsApp group pine hulong thego long long je kumani IT cell tung si lason ko pine kaselam pita bon ba ko pine bon pu si nilitum banga mata sitame non ba labange DC office banga klanga lolo labange nilitum banga kamang hu bang dotukolo kupi ko solo ma kamang hu banga la pulo nilitum ma chini teng de alangli hemasor bangke innovate bon innovate pu si nilitum chini la penalang li men bang mute ka confuse bang nilitum ma hu haklo Anjali Teronpi ma Anjali Inti Qatar lo Qatar ma inti pim Qatar pima ma Qatar ma Anjali Teronpi ma Anjali Inti pima lason ka tamne la officially DC office benang klang alo nilitum theklong lok bangke nilitum bang kamang hu do kolo laso kamang hu ke do alam bang la klang i rok bang la pulo ho nilitum ke generally ke political party fa nilitum thang punun thai be kumani la pu personally nilitum we don't have any bad intention nilitum kumani fan ki pudunia thai be tawo hit tame inut Jones Inti Qatar APHLC president lo alangli inut IAS officer alangli inut IAS officer jongsi lason bad example mate akur hijan punang ko polakayo akur hijan pura puno lang non marke hala teron pilone Qatar pilone sitame munit tu alangli fan ingsi lage bad example pusipu igdelo set delo alangli lasi nilitum KSA inglong pho ahin pen laso litum la karbia khai pan la ke ingsi nongno nang wan pi la bangke it's le nilitum la ke therak duglo la ke nilitum det pan la ke therak kalilo karbia khai mate ST akhai phansi la ke ilitum therak me thangjang lo la pen interestingly non alangli ke MP candidate from APHLC hala MP candidate long hala dak clearly ki tok do je ST 3 ST parliamentary constituency halangli dak ilitum ke Karbeng Dim Hasau and West Karbeng 3 ST parliamentary constituency pu dodo hala so being a MP hala ST pu clearly tok tan long bangala ke ilitum ke la ke ingsi therak me it's a matter of a same la ke ilitum Karbia khai la pen ilitum ST khai pan la ke ingsi mo in future pan la ke mo ta history long bang bad history mate bad example si nang dokok po si nilitum bang nang dokok po nang dokok lo jeni la ke nilitum hin pen nilitum ningduk cepak lang nang kong athe it is a very bad example mo alangli son alangli pan penang tung ka follow bang do sitame alangli bang jong si lasona sai lasona assistant bang klem porong pelutang te alangli ko son si ka biang long youth ka biang long pan alangli ke japon the kalang ma yo lalong si bangke la pen si bangke ilitum la ke kursenem punang kokpo athema ilitum ke we believe in tame ilitum customary law do ilitum customary law long ke ilitum ke akur hijan poke ni puchang vet ilitum sia system do ilitum la sone chang vet la long along si
alang li banga kur hijan se la sona cepat cor ru lake ili tumo pena nili pakla iglo la bange officially alo pena pot komane si pene mo pene I repeat again komane si komane political party tum opposition tum si alang li phan party hijan se kache tonte pelotang te alang li tum ka selampi pu banga la banga nili tum pudun thai ve si tamel lage di office pen officially ke klanga lolo la si alang li phan bangke la sona muni phan bangke la son bad example ke set bangke la nili tum ke se nglong pho hin pen so dak pen pinrem lo la pen alang li phan bangke karbi customary lo mate ili tum karbi arona teng pen insai ponang ji la so lam putak bangke pusi nili tum hin pen nang li tum media ahoy pen nang li tum phan tuning report. Thank you.